Aɖeke o labe wòle gbɔnye. Woati kplɔ kple woati sɔti fa kɔ nam elabe wòe nye ametakpɔla. Woati kplɔ kple woati sɔti fa kɔ nam elabe wòe nye ametakpɔla. Ne mezɔ, ne mezɔ, ne mezɔ, se. Aha! Sing it. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va, gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va, gbɔgbɔ kɔkɔe ne ɖi va dziwò loo, gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va. Ne manɔ ʋeʋẽm abe lifi ene. Na manɔ ʋeʋẽm abe kekeli ene, na manɔ ʋeʋẽm abe dziƒolifi, gbɔgbɔ kɔkɔe ɖi va. Yesu do gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋugbe na mí. Jésus nous a promis le Saint-Esprit. Mi ame yiwo katã le subɔ Mawu Yehowa to Yesu Kristo dzia, nu yi ke mee mianɔ hafi aɖu dzia ye nye gbɔgbɔ kɔkɔea. Vous tous qui adorez l'Éternel Dieu par le Seigneur Jésus-Christ, ce en quoi vous devez être avant de remporter la victoire, c'est le Saint-Esprit. Menye tsɔtsi habɔbɔ me ɖe me nɔnɔ ye la na be aɖu dzi Ce o. n'est pas le fait d'appartenir à une organisation religieuse qui vous garantit la victoire. Yesu meɖu dzi le Tsɔtsi yiyi ta eɖu dzi elabena egblɔ be Yehowa ƒe gbɔgbɔ le ye dzi. Jésus n'a pas remporté la victoire parce qu'il allait à l'église, mais plutôt parce qu'il disait que l'Esprit de l'Éternel repose sur lui. Gbɔgbɔ kɔkɔe li. Le Saint-Esprit est là. Hafi Abosam ƒe gbɔgbɔ li. Et il existe aussi les esprits de Satan. Hafi dziƒofianyɔnu ƒe gbɔgbɔ li. Et l'esprit de la reine du ciel également. Hafi eɣeme ƒe gbɔgbɔ li. Il y a aussi l'esprit du soleil. Hafi ayame ƒe gbɔgbɔwo li. Les esprits des airs. Woyɔna wo be ayamelénuwo. On les appelle les esprits méchants dans les lieux célestes. Hafi anyigba dzi ƒe gbɔgbɔwo li, eɖewo nye agewo. Et nous avons aussi les esprits terrestres. Il y en a que certains sont les scarabées. Eɖewo le towo dzi, eɖewo le baliwo me. D'autres sont sur les montagnes, d'autres dans des vallées. Gbɔgbɔ ɖewo le ave me ye. Et il y a certains esprits qui sont dans les forêts. Gbɔgbɔ ɖewo le to gɔme ye. D'autres sont sous les montagnes. Eye gbɔgbɔ ɖewo le tɔsisiwo me ye. Et d'autres sont dans les fleuves. Gbɔgbɔ ɖewo le atsiaƒu me ye. D'autres esprits encore sont dans l'océan. Eye gbɔgbɔ ɖewo le míaƒe aƒewo me, mía tɔgbuiwoe xɔ wo da ɖi. Et d'autres sont dans nos maisons et ce sont nos aïeux qui les ont reçus. Edã ɖewo le míaƒe aƒe me, elo ɖewo le míaƒe aƒe me, enyigblã ɖewo le míaƒe aƒe me, mía tɔgbuiwoe xɔ nu mawo va da ɖi. Il y a certains serpents, certains crocodiles dans nos maisons que nos grands-parents ont reçus et qu'ils ont hébergés chez eux. Wo dometɔ ɖewo kpɔ nu mawo le agble me eye wokɔe va da ɖe aƒe me. Bon nombre d'entre eux les ont ramassés dans les champs et ils l'ont ramené chez eux. Eye nu ma le fu ɖem na ƒomea, egbã ƒomea katã gbadu. Egbã wo keke va se ɖe fifi. Et ces esprits sont en train d'importuner les familles, on détruit les familles jusqu'aujourd'hui. Mamiwo ɖu ƒomewo dzi. Les esprits des sirènes ont triomphé des familles. Elabe mami ɖe eɖokui fia tɔgbuiwo ta woxɔe da ɖe aƒea me. Car puisque la sirène s'est montrée aux aïeux, ils l'ont pris et l'ont ramené chez eux. Ame ɖewo xɔ dzoka gbɔgbɔ eye dzoka le nu gblẽm le wo ŋuti. Certains ont reçu les esprits d'enchantement et l'esprit d'enchantement détruit leur vie. Ame ɖewo xɔ afã gbɔgbɔ eye nu katã tsi afã dzi na wo. D'autres encore ont reçu les esprits de divination et toutes leurs vies sont restées à moitié. Ame ɖewo de ha kple gbɔgbɔ yiwo ke le míaƒe anyigba gɔme ɖaa le tsiẽƒea, ame ɖewo de ha kple gbɔgbɔ mawo. D'autres sont entrés en communion avec les esprits qui sont sous terre, au séjour des morts. Eye gbɔgbɔ mawo katã mewɔna nu nyui aɖeke na amegbetɔ o. Et tous ces esprits que je viens de lister ne font rien de bon à l'homme. Gbɔgbɔ ɖeke mele anyigba dzi alo le dziƒo nutome alo le dziƒo evelia me dzina be yeakpɔ amegbetɔ kple ŋku o. Il n'y a aucun esprit sur terre, aucun mauvais esprit sur terre, dans les airs ou dans le deuxième ciel, qui veuille voir l'homme de ses yeux. Gbɔgbɔ yi ke dzina be yeakpɔ amegbetɔ eye elɔ̃ amegbetɔ eye edzina be amegbetɔ nanɔ ɖoɖo nyuitɔ mea, ye koe nye Mawu Yehowa si ke wɔ amegbetɔ. Le seul esprit qui aime les hommes, qui veut habiter en l'homme, qui veut faire du bien à l'homme, c'est l'esprit de l'Éternel Dieu qui a créé l'homme. Ne ɖe mamiwo yrana mia ne mia ne Anexɔ la nɔ fa Si yi. Les esprits des sirènes bénissaient, vous verriez que la ville d'Anécho serait bien, serait Ne bénie. Ne Glidzi kple tɔwo nanɔ nyuie. Glidi et de ces autres contrées seraient bénies. Tso game ke wole subɔ mamiwo le wɔ kɔnuwo gbe eƒe sia ƒe ne ye be ɖewo yrana ne miakpɔ be Anexɔ la nɔ anye capitale fine. Depuis le temps où les habitants de ces contrées servent ces esprits de sirènes, célèbrent des fêtes traditionnelles en leur honneur, vous verrez que depuis toutes ces années, et ces villes ou bien ces contrées seraient bien. Ne adze ɖo yrana ne siwuhawo kple nyamtuguhawo anye du fine. Si les esprits de sorcellerie bénissaient, les contrées de Siou et de Nyamtsougou seraient de très belles contrées. Ɛ ne ɖewo yrana mía katã míaxɔ wo ye míaxɔ wo de me. Si ces esprits bénissaient, nous tous, nous les accueillerions. Ne dziƒo fia nyɔnua ɖewo yrana míaxɔe ade me. Si la reine du ciel bénissait, nous l'accepterions. Wo katã wofina Mawu ƒe nuwo ye. Tous ces esprits ne font que voler ou bien tricher ce que Eya Dieu a ta déjà Yesu fait. Gblɔ le eƒe nya me bena woawo do ŋgɔ na yeƒe vava eye womeva be yewoava wɔ nu nyui ɖeke na mi o ke boŋ wova bena yewoafi mi yewoawu mi yewoagblẽ mía dome vɔ fifia fi ya ye va ƒe akpe eve kple nanewo ya bena yeana mi agbe kple eƒe agbɔsɔsɔ. Et c'est pourquoi le Seigneur Jésus-Christ a dit que tous ces esprits qui l'ont dévancé ne sont pas venus pour nous faire du bien, mais ils sont venus pour tuer, pour égorger, pour détruire. Mais que maintenant, lui, Jésus-Christ, il est venu afin de nous donner la vie en abondance. Etɔnye kple tɔwo subɔ nyigblãwo kple tɔgbi zikpuiwo kple nuka edawoe vɔ wome ne yi ɖe míaƒe ƒomea me katã ƒomea gbã ye. Mon papa et bon nombre de gens de ma famille ont servi les esprits de sirène, les serpents éclairs, les trônes ancestraux, etc. Mais si vous allez actuellement dans notre maison, la maison est complètement ruine. Etɔnye nye agbota ye eye no wu lã ne tɔgbi zikpuia kple tɔwoa ye kpɔnɔ dzi tɔgbi zikpuia eƒe xɔme ye wòle. Mon papa était le principal intendant du trône ancestral. Et lorsqu'on immolait les animaux, c'est lui qui s'occupait de tout cela pour offrir le sacrifice au trône. C'est lui qui était le principal. Et le trône était dans sa chambre. Woame etɔ̃ wonye. Ils étaient trois frères. Eye ame ɖeka ya biã fain ta ya kpɔ ga. L'un d'entre eux, il avait le teint clair, il était aussi riche. Woyɔnɛ be Yevugã. On l'appelait Yovougan. Eya kpɔ ga. Il avait de l'argent. Eya ƒle eƒle kluviwo. Lui, il a acheté des esclaves. Ye wɔ tɔgbi zikpuia. Donc c'est lui qui a érigé le trône ancestral. Etɔnye ya mewɔe o ye etɔnye ye kpɔna dzi. Mon papa, lui, n'en avait pas érigé, c'est lui qui en avait l'intendance. Vɔ biam se be ɖe etɔnye réussi hafi ku ma. Mais demandez-moi si mon papa a réussi avant de mourir. Exɔ vi ɖe yi ke efua tu ye wòle mea ye ko me wòle keke ku ye ŋutɔ metu xɔ ɖeke o. La petite chambre que son frère a construite dans laquelle il habitait, c'est dans cette chambre qu'il est mort. Et lui-même n'a jamais construit une chambre. Míame eve ko wodzi. Et nous étions deux. Il avait deux enfants. Metu xɔ ɖeke da ɖi na mí o. Et il nous a légué aucune maison. Eyi Congo eyi afiwo wɔ dɔ gake me réussi. Il a voyagé au Congo, il est allé partout pour travailler, mais il n'a pas réussi. Elabena yakame mawuwo ɖu eƒe kesinɔnuawo. Car les idoles ont ravagé ses richesses. Nyigblã le aƒea me edã le aƒea me tɔgbi zikpui le aƒea me enu vovovowo le aƒea me. Le serpent éclair, l'idole serpent, le trône ancestral, toutes ces divinités étaient dans la maison. Ne wodza yi mɔ dzia woawoe wova ƒona ɖe na hafi yina mɔa dzi. Et avant de voyager, c'était ces idoles qu'il priait avant de partir. Vɔ nu ka ta etɔnye me réussi o metu xɔ ɖeke da ɖi hafi ku o. Mais pourquoi mon papa n'avait-il pas réussi? Pourquoi n'a-t-il construit aucune maison avant sa mort? Exɔ yi ke tum wole hafi kua nu ka anyixɔ ye. Et la maison qu'il était en train de construire avant sa mort, c'était une maison en terre battue. Nu ma na megbe be nyemedza tsɔ tɔnye ƒe ŋkɔ ƒo ɖi ma o. Et c'est la raison pour laquelle j'ai refusé de prendre le nom de mon papa. Woyɔna tɔnye ŋkɔ be Sekle. Mon papa s'appelait Sekle. Woyɔna nɔnye ŋkɔ be Afa ye nye agbe nɛ. Et ma maman s'appelait Afanya Gbene. Enɔnye me réussi o srɔ̃ɖeƒe menyo nɛ o mekpɔ dzidzɔ kaka ɖe ko ku. Ma maman n'a pas réussi, elle n'a pas eu la paix au foyer, elle ne s'est pas réjouie jusqu'à sa mort. Vɔ wowɔ afa nɛ wowɔ afa woame evea katã nɛ be afa yewotsɔ ŋkɔ nɛ be afa ye nye gbe nɛ agbe nɛ vɔ afa mene agbe ɖeke o. On lui avait fait les deux types de divination. On avait dit que la divination était sa vie. Or, la divination ne lui avait donné aucune Ne vie. Ɖe srɔ̃ le fie srɔ̃ɖeƒe la gbe agava yi afi agava dzi fia bubu ta edzi mi kaka. Elle se marie ici, le foyer se brise, elle va ailleurs. Donc, elle a eu des enfants un peu partout. Eye nenem ƒe fiƒode ma ele nɔvinye nyɔnuwo katã dzi. Et cette malédiction est descendue sur toutes mes sœurs. Etɔnye tsã srɔ̃ɖe nyɔnu menɔna egbɔ o. De même, mon papa n'arrivait pas à garder ses femmes. Vɔ nyame va Yesu me me be ma prove ma kpɔe ɖa be ɖe nu ya ke tɔnye le eme ɖe eke ŋdze ma nɔ eme bena nyɔnu ma nɔ gbɔnye o Mais hã. Moi, après que j'ai accepté Jésus-Christ, j'ai voulu mettre à l'épreuve le Seigneur pour voir si ma femme aussi me quitterait, si la même condition de mon papa me suivrait aussi. Meda akpe bena enɔ nye kɔm dzo le tɔnye gbɔ le bebevi me me ne ma ŋdza masubɔ voduawo. Je remercie Dieu parce que ma maman a fui avec moi, mon papa, dans mon enfance. Sinon, moi aussi, j'aurais fini par servir ces Vɔ yi idoles. me va kpɔ le Biblia me bena ŋkɔ ɖewo li eƒona fi de ame. Et quand j'ai vu dans la Bible qu'il y a certains noms qui maudissent, Eya ta enye wi le megbe be nyi ma signé tɔnye ƒe ŋkɔ yi ke woyɔna be Silvanus Sekle nyi medza signé. J'ai refusé de signer le nom de mon papa qui s'appelait Sylvanus Sekle. Elabena Seklea elã ɖe wònye le gbe me. Car Sekle est un animal de la forêt. Elabe sɔtɔgbi ene. C'est comme le cheval. Mewɔna nu nyui ɖe ko ekle nu ko wɔna. Et il ne fait rien de bon. C'est un animal qui Yewo est tsɔ tellement ŋkɔ con. ma kɔ na tɔnye le vodu me. Et on a baptisé mon papa de ce nom dans l'idolâtrie. Ye ta tɔnye ƒe agbenɔnɔ katã nye kle nu ɖeɖe kaka wòɖo koku. C'est pourquoi mon papa agissait toujours de travers jusqu'à sa mort. Leke nye via ma va nɔ signé ŋkɔ ma ne ŋdza ma va wɔ kle nu kaka ne ma ku? Pourquoi moi, son fils, je signerais ce nom de peur de vivre aussi de travers jusqu'à ma mort? Nu ka ta ma tsɔ enɔnye ƒe ŋkɔ afã nye gbe ne agbe ne atsɔ na vinye nyɔnu ɖeka yi ke le asinye o? Pourquoi donnerais-je le nom de ma maman qui est Afan Nyagbene à ma seule fille, à ma fille unique? Esi nya me va nya le Biblia me bena dzoka menyo o, afã tsã menyo o, ko ame va tsɔ afã awɔ afã na vinye ɖea. Maintenant que moi j'ai découvert dans la Bible que l'enchantement n'est pas bon et que la divination aussi n'est pas une bonne chose, pourquoi ferais-je encore la divination à Enye une de mes William enfants? Lé fu nu mawo keke yi ɖe nye luʋɔ me. Moi, l'apôtre Entêté, j'ai haï ces choses jusqu'au fond de mon âme. Eye me va do Mawu kpɔ. Et j'ai mis Dieu à l'épreuve. Eye mekpɔe bena Mawu ɖe li si ke nyo wu voduwo. Et je me suis rendu compte qu'il existe un Dieu qui est meilleur aux idoles. Mawu ɖe li nyo wu enyigblã. Il existe un Dieu qui est meilleur Mawu ɖe li nyo wu elo gbɔgbɔ mawo. Il existe un Dieu qui est meilleur Mawu à ɖe ces li nyo esprits wu de nuka crocodile. Tɔgbui zikpui nye mi ɖe míaƒe ƒomea ƒe tɔgbui zikpuia ƒe ŋkume. Et il existe un Ɖu Dieu qui est meilleur au trône ancestral de ma Ameawo ke famille. subɔ ɖe katã wo katã woɖu mi. Honte à tous ceux qui servent ce trône ancestral. Ye tɔwo ŋlɔ ɖi bena ame yiwo katã subɔna tɔgbui zikpuia womekpɔ ma tsitre ɖe ŋuti o. C'est reconnaître que tous ceux qui servent le trône ancestral ne doivent pas se liguer contre toi. Ame ɖewo tɔgbui zikpui le miaƒe me woƒona ɖe ye wokɔ gblẽna nu le mia ŋuti. Il y a certaines personnes dans leur maison, il y a des trônes ancestraux qu'on prie pour les détruire. Etsɔ medza wɔ dɔ tso dzi le Bechâteau. Demain, je ferai ce travail à Bechâteau. Tɔgbui zikpui ya ke le miaƒe aƒe mea, metsɔ ɖeka va da ɖe aƒenye me. Le trône ancestral qui est dans notre maison, j'en ai ramené un chez Tɔgbui moi. zikpui ya ke tɔnye nɔ gbɔ kaka yoko ku, efonye tsɛ nɔ anyi gbɔ kaka ɖo kukua, medro ɖeka va da ɖe aƒe me. Etsɔ medza kɔe tsɔtsi. Et demain matin, j'en apporterai un à l'église. Ta no ƒo ɖe ne le miaƒe ƒome ma ɖi ŋuti. Donc si on le prie dans notre maison, ce sera sans effet contre moi. Elabena mewɔna contre-attaque. Parce que je fais la contre-attaque. Eme kɔ na wa. Est-ce que vous comprenez? Ne ŋkɔ ɖewo li ɖe wònyoa, anye ne Mawu matrɔ ŋkɔ na ame ɖewo le Biblia me. Si certains noms étaient bons, Dieu n'aurait pas changé les noms de certaines Ne anye personnes. Mawu matrɔ ŋkɔ na Abraham o. Dieu n'aurait Mawu pas matrɔ ŋkɔ na changé Sarai o. le nom d'Abraham, le nom de Sarai. Mawu matrɔ ŋkɔ na Yakobo. Dieu n'aurait pas changé le nom de Jacob. Ah, c'est clair, il m'a tsɔ o. Moi, je ne prendrai pas ce nom. Amen. Amen. Tete ya ke me mi yɔna tete ya ame etɔnye ƒe nɔvi ya ke kpɔ tɔgbuinyea eŋkɔe nye Tete Adantɔwoe. Donc le nom Tété que j'ai pris, c'est le nom de mon grand-père. Adantɔwo nye efia ƒometɔwo nye. Il est d'Adam et il est d'une famille royale. Ye dzi tɔnyewo. C'est lui qui a donné naissance à mes parents, à mon papa. Ta miame ke le numɔwo me be ekpɔ leke ne tsia. Donc vous qui êtes dans ces situations, vous regardez votre état. Yi ɖe miaƒe kɔƒea me nakpɔ ɖe be nu ke dzɔdzɔ kɔƒea me ɖe développé na. Retournez dans votre village pour voir ce qui s'y passe. Eva Lome fia teƒe dzidzi ewɔ dɔ kaka exɔ retraite ete tu xɔ fia. Vous êtes revenu à Lomé depuis longtemps, vous avez travaillé jusqu'à votre retraite. Mais avez-vous pu bâtir une maison? Nya me le subɔ Mawu me tu xɔ. Moi, je sers Dieu et j'ai bâti une maison. Me le subɔ Mawu William Tete tu xɔ. Je sers Dieu et j'ai construit Labe une maison. mekpɔ le ŋɔŋlɔ me bena enana wotuna xɔ. Parce que j'ai vu dans les Écritures qu'il bénit Ta de sorte qu'on tonye construit une tonye maison. Donc ma portion était meilleure que celle de mon Eta papa. me le kafu Mawu ma na o. C'est pourquoi je fais l'éloge de ce Dieu pour toi. Alléluia. Amen. Ne mi kpɔ Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia. Quand nous allons dans 2 Corinthiens, Eta 3 kpukpui 70. chapitre 3, verset 17, Woŋlɔ ɖe afi ma be. Là, il est écrit. Ke Aƒetɔ Yesu la etrɔ zu gbɔgbɔ. Le Seigneur Jésus-Christ est devenu esprit. Aƒetɔ lae nye gbɔgbɔ la. Or, le Seigneur est l'esprit. Ke afi si Aƒetɔ Yesu ƒe gbɔgbɔ le la, afi mae ablɔɖe le. Et là où est l'esprit du Seigneur Jésus-Christ, là est la liberté. Yesu ya ke mi yɔ mi le mega nye mega mega le ŋutilã nu o. Le Jésus-Christ que nous invoquons ne vit plus dans la chair. Etsɔ ŋutilã va sa vɔ edzo yi dziƒo le gbɔgbɔ me. Il est venu offrir son corps en sacrifice. Etsɔ Il est gbɔgbɔ me retourné ŋutilã kɔ yi dziƒo. au ciel avec un corps spirituel. Eva nɔ anyi ɖe amenuveve zikpui dzi. Et il est assis sur le trône de Eye grâce. ele nublanui kpɔm na ame yiwo ke xɔ dzi se. Et il exerce sa miséricorde en faveur de ceux qui croient en lui. Eye ŋɔŋlɔ abe afi sia afi ke eƒe gbɔgbɔ va le ne gbɔgbɔ va le ame ɖe mea ablɔɖe ye suna amea si. Et l'Écriture dit que partout se trouve son esprit. Tous ceux en qui habite cet esprit, ils obtiennent la liberté. Menye politiki ƒe ablɔɖe o. Je ne parle Mawu pas de me la ƒe liberté ablɔɖe. politique, mais de la liberté Ye de le Dieu. William Tete si. C'est ce que moi, l'apôtre Ye Tete, me j'ai. dana le eme. Et je m'en glorifie. Eye me against na nu bubuwo katã. Et je combats toute autre chose. Me against na subɔsubɔ bubuwo kekeŋ. Je suis contre toutes les autres Elabe religions. subɔsubɔ bubu ɖeke meli si ke ablɔɖe le eme o. Parce qu'il n'y a aucune autre religion qui procure la liberté. Ablɔɖe mele religion ɖeke me o. Il n'y a de liberté en aucune religion. Eye ablɔɖe le ame ya ke va sa vɔa ye o kɔ ʋu ɖi eʋua le dɔ wɔm le anyigba dzi egbegbe ye wòle dziƒo ame ma eƒe gbɔgbɔme ablɔɖea le. La liberté ne se trouve qu'en l'esprit de celui qui est venu verser son sang et dont le sang parle toujours sur la terre. Yeah. Ye me dzi ma prove na wo nanya. Et c'est ce que je veux te démontrer. Enye Pour que tu William le me dzi ma saches. prove Mawu ma na mi le Togo. Moi, l'apôtre Tete, je veux vous démontrer ce Dieu au Togo. Bena gbɔgbɔ ɖe li si ke lɔ̃na ame eye megblẽna nu le ame ŋuti abe voduwo ene. Pour dire qu'il existe un esprit qui aime l'homme et qui ne détruit pas l'homme comme le font les idoles. Kpɔ leke mi subɔ voduwo mi kpɔ leke miaƒe agbe tsi ɖa. Regardez comment vous avez servi les idoles. Regardez l'état de Esa votre vɔ vie. kakaka gake nuwo katã ɖeko gblẽ. Vous avez offert tellement de sacrifices, mais tout est allé en ruine. Elabena womewɔna nu nyui ɖeke o. Woable wo kaka gblẽ wò agbe dome. Parce que ces idoles ne font rien de bon. Ils vous séduisent jusqu'à détruire votre vie. Ne ɖe nye mexɔ Mawua ne meku abe tɔnye ne xoxoxo. Si je n'avais pas accepté Jésus-Christ, je serais mort. Ne Depuis. meku abe fonye ne fonye Comme mon papa. aku efonye le tɔgbi zikpuia tɔgbi zikpuia le xɔa me tɔgbi zikpuia wa wole xɔa me tɔgbi zikpui vovovovo wole xɔa me efonye ɛn ame ke yome medzɔ ɖoa eye policier gake ɖeko nye le polisi. Mon frère aîné, il avait les trônes ancestraux dans sa chambre, différents types de trônes ancestraux. Et il était un policier, mais il a été renvoyé. Eye wowɔe wòtrɔ zɔ ahanomunɔtɔ. Et on l'a frappé d'ivrognerie. Ele xɔ vi ya ke me tɔnye nɔa ye me wòva nɔ. La petite chambre dans laquelle se trouve mon papa, c'est dans cette chambre que lui aussi l'a vécu. Eye elɔ̃na loto wɔwɔ. Et il aimait jouer à la loterie. Elɔ̃na loto ƒe nɔmba. Il aimait jouer à la loterie. Ne kpɔ gavi ɖe ko loto. Dès qu'il trouvait peu d'argent, il jouait à la Ɛsɛ be loterie. ye me yakpɔ ga le. Il se disait que c'est pas cela qui s'enrichirait. Ne gɔmeɖokpea menyo koa mawɔ naneke Si wòadze les dzi o. fondements ne sont pas bons, vous ne réussirez en rien. Tɔgbi zikpuiawo le xɔa me. Les trônes ancestraux étaient dans la chambre. Eye gbe ɖeka fonye gale aba dzi le wɔ loto. Et un jour, mon frère était encore sur son lit en train de jouer à la loterie. Esi courant tsɛ mele xɔa me o esi ve le kɔ de agba me kɔ da ɖe matelas dzi ye wòle wɔ loto. Et il avait allumé une bougie qu'il avait mise dans une assiette et il l'a placée sur son matelas et il jouait à la loterie. Ele wɔ loto kaka alɔ fi. Et pendant qu'il jouait à la loterie, il a été emporté par le sommeil. Alɔ fi koa eƒe asi ƒo velia le agba me velia edze anyi ɖe matelas dzi hafi ne fonye nava nya matelas kple fonyawo fia kekeŋ. Efia complete. Et sa main a touché la bougie s'est renversée sur le matelas. Et avant qu'on ne s'en rende compte, il était complètement calciné avec le matelas. Ɖevi va he kɔ yi ɖe morgue. Et je l'ai ramassé et je l'ai amené. Ye me va ɖi kaba nye me megawɔ tsɔ ɖeke o. Et je l'ai enterré vite fait. Ye me bia se be nu ka ta tɔgbi zikpui le fa ye tɔgbi zikpui mete xɔ nɛ o. Et j'ai demandé pourquoi le trône ancestral était-il là et n'a pas pu le sauver. Ye be ame yawo ami amewulawo mi nyo. Et j'ai dit, ces gens, vous êtes des meurtriers. Ko nye magawɔ aso tɔgbi zikpui. Comment est-ce que moi j'irai encore servir le trône ancestral? Sumɔ mi mele nyui ɖe o. Vous qui servez les trônes ancestraux, vous n'êtes pas Tɔgbi correct. zikpui ŋutɔŋutɔ ele dziƒo etɔ̃lia me. Le véritable trône ancestral se trouve dans le troisième ciel. Tɔgbuiwo ƒe zikpuia ŋutɔŋutɔa ele dziƒo etɔ̃lia ye dzi Mawu nɔ anyi ɖo. Le véritable trône de ton grand-père, de l'ancêtre des ancêtres, Ye gbɔ wòle be nye celui de Dieu sur lequel il est assis. Et c'est auprès de ce trône que vous et moi nous devons nous Ame approcher. yiwo le fia nu amewo me nyame lé fu mi. Vous qui enseignez ces choses aux gens, moi je vous hais. Tɔgbui zikpuiwa nɔ tsɔtsi me tsã. Comment est-ce que les trônes ancestraux se Anɔ fia nu les églises. Tɔgbui zikpuia menye nu vɔ̃ ye o. Et il y en a qui enseignent que le trône ancestral n'est pas un péché. Tɔgbui zikpuia kluviwo wuna nɛ. Le trône ancestral, ce sont les esclaves qu'on immole là-dessus. Kluviwo wuna. Ce sont les esclaves. Eya ta wo be zi ɖe na ga ɖe mɔ be enu ka zikpui yiwo ke tsɔna ehiãkame ƒona ɖe ame ƒe agbemea nagalɔ̃ be wòade ha kpli woa. C'est pourquoi il est écrit: les trônes qui frappent les gens du manque et de la pauvreté, accepterais-tu que ces trônes soient encore en relation avec toi? Zikpui kawoe de eƒona zikpui kawoe hena hiãkame va na ame ƒe agbeme? Quels sont les trônes qui apportent le manque dans la Tɔgbui vie? zikpui kple mami zikpuiwo Il s'agit kpakple xebieso zikpuiwo kpakple anyigba zikpuiwo kpakple mɔ katã ye kpɔ mi kpɔ miaƒe agbe ɖa ye. Il s'agit des trônes ancestraux, des trônes des sirènes, des trônes des serpents et tous les autres trônes. Regardez vos vies. Ekosɔ bena amegbetɔ no wu amegbetɔ kɔ eƒe ʋu ɖe zikpui ɖe dzia ekosɔ be amea ku ya. Pensez-vous que lorsqu'on immole un être humain et qu'on verse son sang sur un trône, celui-là est mort? Mi amewo katã tɔgbui zikpui le miaƒe aƒeme woafia mi nu yi ke miawɔ ne miado go tso gbɔgbɔ ma ƒe asi me. Vous tous dans les maisons desquelles se trouvent des trônes ancestraux, on doit vous enseigner quoi faire pour sortir de la main de ces esprits. Va ne ma fia wò tsɔ na do go tso nu mawo me. Venez demain que je vous enseigne comment sortir de ces choses. Ele aƒenye me. Ça se trouve dans ma maison aussi. Tɔgbui nye tɔnye subɔ tɔgbui nyewo subɔe. Mon papa l'a servi. Ne yi ɖe Mes aïeux l'ont miaƒe ƒe servi. miaƒe aƒeme fifia aƒe agba keke ŋu. Et si vous allez actuellement dans Ame ɖeke votre meyi maison, est en ruine. ame ɖeke meyi tɔna yina dzi ko ayi dzi fain ko aréussir ya ne yi dzi vi ɖe ko agblẽ o ya. Personne n'évolue dans cette maison jusqu'à la réussite parfaite. Dès que quelqu'un commence à Nyɔnuwo s'élever, il se renverse. Ŋutsuwo atɔ dzi nyui ɖe vɔ mayi ŋgɔ o. Tant les hommes que les femmes, ils commencent bien, mais ils n'avancent pas. Labe zikpui ɖe yi ke tsɔna hiãkame ɖona anyi ɖe Mawu ƒe yayra ƒe setea se ese gbɔa zikpui ma le aƒea me. Parce que le trône qui remplace la bénédiction de Dieu par le manque, c'est ce trône qui se trouve dans la maison. Mele nye William kpɔ ma. Ne me voyez-vous pas, moi l'apôtre Tete? Aŋlɔtɔwo me nyoe. Je viens d'Anglo. Aŋlɔtɔwo mi nyoe tɔgbui zikpui ƒe nya ye dzɔna dzi na mi. Et c'est le trône ancestral qu'on aime. Eme kɔ na wa. Est-ce que vous comprenez? Ne mele nua nya ɖewo gblɔm le télé mi ganɔ nye ŋkɔ kpɔ ma kpɔ abe enu ka movitɔ menya nu ke gblɔm mele. Donc si je dis certaines choses à la télévision, ne me regardez pas comme un ignorant. Je sais ce No dont be je parle. Dzoka no be dzoka kple afã kple tɔwo akpe le mia aŋlɔtɔwo gbɔ tsɔ wu ame bubuwo gbɔ. Quand on parle de l'enchantement, de la divination et autres, vous les verrez plus chez les gens d'Anglo. Ne yi aŋlɔ gã tɔgbui zikpuiwo le fi ma fa. Si vous allez à Anglogan, il y a beaucoup de trônes ancestrales. Yena blutɔwo vɔna na ʋegbetɔwo ŋutɔ lo. C'est pourquoi les Achantis craignent beaucoup les Éwés. Labe dzoka li. Parce qu'il y a beaucoup d'enchantement. Hã dzoka li. Nɔvinyewo le Kristo me. Bien-aimé en Christ, Tɔgbui zikpui mekpɔ mɔ ade ha kpli wo. Le trône ancestral ne doit pas être en relation avec toi. Tɔgbui zikpui mekpɔ mɔ ade ha kpli wo. Le trône ancestral ne doit pas être en relation avec toi. Le Yesu ƒe ŋkɔa me. Au nom de Jésus. Psaume 94. Psaume 94, Tso kpukpui 20. À partir du verset 20. Ɖe gbegblẽ ƒe zikpui si ke tsɔna ehiãkame ɖona anyi ɖe Mawu ƒe yayra ƒe seteƒe ɖe ɖe nagalɔ̃ abe wòade ha kpli woa? Les méchants te feraient-ils siéger sur leur trône, eux qui forment des desseins iniques en dépit de la loi? Ei! Ei! Bɔnke be ei! Ɖe nagalɔ̃ be numɔ nade ha kpli woa? Accepterais-tu que ces trônes soient encore en relation avec toi? Ele míaƒe tribunewo katã me. Et ça se trouve dans toutes nos tribus. Ele ameyibɔ ya kɔa numawo li. Dans les pays, ou bien au pays des Noirs, il y a ces choses. Eye zikpui ma ƒona fi ɖe ame. Et ces trônes maudissent. Etsɔ nava ma fia nu yi ke ta wòƒona fi ɖe ame ɖo. Demain, venez pour que je vous enseigne pourquoi ces trônes Nu yi ke maudissent. ta mawo be woyɔnɛ be hiãkame ƒe zikpui ɖo. La raison pour laquelle ça s'appelle le trône de manque. Nu ka ta mi gale ha dem kple ye mi tsi nyamenyame? Mais pourquoi êtes-vous toujours en relation avec ces trônes et êtes-vous Ne ɖe misérable? wòyrana ne yra mia tɔgbuiwo Si xoxo ces hafi wo ava trônes dzi woe. bénissaient, et ils auraient béni nos aïeux avant votre naissance. Wode ha bibibi. Wode ha bibibi ɖe ame dzɔdzɔe la ƒe luʋɔ ŋu. Ils se rassemblent contre la vie du juste. Tɔgbui zikpui subɔlawo. Ceux qui servent le trône ancestral, Adzetɔ ye wonye. ce sont des sorciers. Adze. La sorcellerie Kɔkɔtɔ ɖeka ye ma. De haut niveau. Ame sia ame ke yina tɔgbui zikpui gbɔ ko adze le si. Tous ceux qui consultent les trônes ancestraux ont de la sorcellerie. Wobe ɖe ewɔ ame ke to le wo me be yi megadza subɔ nu ma wa. Wodza bɔ habibi le gbɔgbɔ me atsi tre ɖe ŋutiwò. Il est écrit, toi qui sors de leur rang et qui décides de ne plus être de leur nombre, ils vont se rassembler contre toi. Woatsi tre ɖe wò luʋɔ ŋu ma réussi o. Ils vont se rassembler contre ton âme pour t'empêcher de réussir. Eva ne mafia nu yi leke me wòafi dogo le ɖe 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 ƒonyemetɔ tɔ me. Viens, je te montrerai ce que j'ai fait pour sortir de celui de ma famille. Ah! Ele be woyɔna anointing ɖe be patapapa anointing. Et il y a une onction qu'on appelle l'onction de la violence. Va ne mafia wò tsɔ le Beshato. Viens demain à Beshato pour que je te l'enseigne. Anointing ke te wuna Jezebel. L'onction qui arrive à tuer les Jézabel. Anointing ke te wuna Jezebel adze nyɔnu xoxo. Anointing ke wunea va ne mafia wò. L'onction qui arrive à tuer les Jézabel, les anciennes femmes sorcières. Wode ha bibibi ɖe wò ame dzɔdzɔe ƒe luʋɔ ŋu. Ils se rassemblent contre l'âme du juste. Eye wobu fɔ ame maɖifɔwo. Ils condamnent le sang innocent. Woabu fɔ wò. Ils vous condamneront. Agblẽ wò agbe dome. Pour détruire votre vie. Wobe nu ka tae mègavana zikpuia gbɔ hã? Et ils te diront pourquoi ne consultes-tu plus le trône? Ah! Woaƒo ɖe agblẽ viwò le keke yevuwo de. Ils vont faire des incantations pour détruire tes enfants. Ke Yehowa nye nye wò mɔ sesẽ. Mais l'Éternel est ma retraite. Yehowa. L'Éternel. Zebaot. L'Éternel. Aʋakalẽtɔ. Le tout puissant. Ye anye wò mɔ sesẽ. C'est lui qui sera ta retraite. Mi ame yiwo be yewo xɔ Yesu nuwo gblẽ na mi. Mi menye be tɔgbi si le nu gblẽm le mia ŋuti. Vous qui dites que vous avez accepté Jésus-Christ et dont les affaires sont détruites, ne savez-vous pas que ce sont les trônes ancestraux qui sont Menya be woƒona ɖe à la base de ces woƒona ɖe na tɔgbi si woyɔna tɔgbiwo kple tɔwo ƒe ŋkɔ. Et on prie ces trônes pour invoquer le nom de ton père et de tes aïeux. Et ils disent, Massa ne vient plus pour les cérémonies. Donc les esprits, allez détruire ces activités. Ke Yehowa nye wò mɔ sesẽ. Mais l'Éternel est ta retraite. Eye Mawue nye wò sitsoƒe. Et Dieu est ton rocher et ton refuge. Mawu enuwo wɔla nanye wò sitsoƒe. Que l'Éternel Dieu soit Menye tsɔtsi o, menye tsɔtsi o. ta retraite, qu'il soit ton refuge, pas une église. Ana Mawu Yehowa aʋakalẽtɔ ana ame ma yiwo ke yina tɔgbui zikpuia gbɔ ɖe ŋuti wa ana woƒe dzɔgbevɔ̃e natrɔ va wo ŋutɔ dzi. L'Éternel Dieu Tout-Puissant fera retomber sur ceux qui consultent tes trônes ancestraux contre toi leur iniquité. Ye na be Yesu be ɖe ame Kristotɔ ƒe futɔ ɖe etsona ye ŋutɔ ƒe aƒe me ɖo. C'est pourquoi Jésus-Christ a dit que l'ennemi du chrétien viendra de sa propre Tɔgbui maison. zikpuia ame bubu ƒe aƒemetɔ mate awɔ naneke na wò. Le trône ancestral d'une autre maison ne pourra Miaƒe rien faire pour toi. aƒemetɔ ye wɔna nua. C'est celui de ta Amewo maison. li wova dona gbe ɖa nɛ. Et il y en a Wowuna lã qui, nɛ. qui mangent des animaux ensemble. Ah, ye en son gbɔgbɔ honneur. yi ke le zikpuia dzi gblẽna nu Et sugbɔ. les esprits qui sont sur le trône causent beaucoup de dégâts. Yehowa ana woƒe dzɔgbevɔ̃e si woɖo ɖe ŋutiwò la atrɔ dze wo ŋutɔ dzi. L'Éternel Dieu fera retomber sur eux leur iniquité. Eye woa ame ma yiwo ke dzi vɔ̃e na woa, woatsɔ woawo ŋutɔ ƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ atsrɔ̃ woe. Et l'Éternel Dieu anéantira par leur méchanceté ceux qui cherchent ton mal. Yehowa mía Mawu la atsrɔ̃ wo. L'Éternel notre Dieu les anéantira. Etsɔ va be château mafia wo nu. Venez demain à Château pour les enseignements. Eme kɔ na mia. Est-ce que vous comprenez? Eh, tɔgbi zikpui nu ka kabletɔ tɔ le vovo. Le trône ancestral des Kabyè est différent. Kabyètɔwo ƒe tɔgbi zikpui le vovo. Le trône ancestral des Kabyè est différent. Eye anexɔtɔwo tɔ le vovo. Et celui des gens d'Anécho est différent. Eye aŋlɔtɔ tɔ le vovo. Celui des gens d'Anglo est différent. Eh, amewo wuna nɛ. Ce sont les êtres Womeyɔnɛ humains be qu'on tɔgbi zikpui, woyɔnɛ be ame zikpui. On l'appelle pas le trône ancestral, mais Vɔ trône ne va le humain. bia, ne va le yɔe be ame zikpui, ava bia question. Mais si on l'appelait trône humain, vous vous poseriez des Eta questions. wotrɔ ŋkɔ nɛ be tɔgbi C'est zikpui. qu'on a changé en trône ancestral. Ele aƒe nye me, medzadzro va tsɔtsi tsɔ. Il y en a dans ma maison, je l'apporterai. Ele mi ge ɖe ƒe yeye me. Parce que nous sommes dans une nouvelle année. Zikpui zikpui baɖa ɖe sia ɖe. Tout mauvais trône. Dziƒotɔ, abosam abosamtɔ. Celui du ciel de Satan. Mami wɔtatɔ. Celui des esprits du Ey, ciel. mamiwo tɔ li. Celui des sirènes aussi existe. Hafi nu ka amegbetɔ tɔ li. Et celui des hommes aussi existe. Ne woɖo nugbe ɖe ŋutiwò le zikpui ma gbɔ mawɔ dɔ o. S'il prévoit le malheur contre toi, ça sera sans effet. Woaƒo ɖe le afi ma agblẽ dowòme. Ils pourront prier ces trônes pour te Vɔ détruire. Yehowa be. Mais l'Éternel dit. Ne trɔ ɖe ye ŋutia. Que si tu te tournes vers lui. Le tɔgbi zikpuia gbɔa, nu yi ke woɖo atrɔ dze wo ŋutɔ dzi. Tout ce qu'ils vont planifier auprès du trône ancestral retombera sur leur Enye tête. William Tete le gblɔm na. C'est moi l'apôtre Tete qui te le dit. Metso ƒome sesẽ me. Je viens d'une famille difficile. Vɔ mexɔ Yesu me yi ɖe kɔƒe me, megbã voduwo kekeŋ. Mais quand j'ai accepté Jésus-Christ, je suis retourné au village et j'ai détruit toutes les Megbã vodu idoles. ame adrea katã. J'ai détruit les sept idoles. Wobe ee ee nyemate tu xɔ le kɔƒea me o. Ils ont dit, Ba je ne adze, pouvais pas construire adze. maison dans le village. Ne J'ai dit metu non. xɔ ye vodu ɖe wu ma ekema efia be Mawu meli o. Si je construis une maison et qu'une idole me tue, ça dit que Dieu n'existe pas. Wobe ee eye woko wofia me wofia me xɔ ɖe ke wotu etsi nu ka dzi o esi na si dzi. Et ils m'ont montré, Wobe fo nye ɖe ƒe xɔ ye ma. Ils m'ont montré une maison qui est restée au niveau chez Efo nye ma ye nye Yadema ƒe pilote. Que c'est la maison d'un de mes frères. Et son Efo frère, nye ma ye nye Yadema ƒe pilote. Il était le pilote de Yadema. Etso miaƒe kɔƒe. Il vient de notre village. Eva xɔtuƒe. Il était venu pour construire une maison. Exɔa tsi se la dzidzi woɖi ɖe me. La maison est restée au niveau chez nous. On l'a enterré dans sa maison. Ye me va me va tu xɔ le afi me dza tu xɔ ɖe mɔto. Et on m'a dit d'aller construire ailleurs. J'ai dit, Me je dzina be nye construis au xɔ bord de la nanɔ route. nɔ mɔto na amewo va yina nɔnɔ kpɔe. J'aime toujours que mes maisons soient au bord de la route pour que les gens le voient en Wobe passant. ye va William edza wu wo be na ame ɖe wum le kɔƒe ya me kɔ afia be Mawu meli. Et ils ont dit, apôtre Natete, on va te tuer. J'ai dit, si quelqu'un arrive à me tuer, ça veut dire que Dieu n'existe pas. Metui. Et je l'ai construit. Elabena ame kpɔe le ŋɔŋlɔ la me le Mose ƒe agbalẽ 5 eta 4 kpukpui 40 me bena Yehowa be ewo yana nawɔ dɔ na dze edzi, yana natu xɔ nyuiwo anɔ eme, yana aga nanɔ asiwò zã eye yana wò ŋusẽ bena nakpɔ kesinɔnu abe leke yewɔ na Abraham kple Isak kple Yakobo ene. Quand j'ai Egbea, vu- yena meva tu xɔ ɖe Zagara mɔa to, metu xɔ ɖe Zagara mɔa to na amewo va yina ɖi, nɔ anye be William Potete be xɔ ye ma. Quand j'ai vu dans Deutéronome 8, verset 18 que l'Éternel Dieu dit que c'est lui qui te revêt de la force pour te faire des richesses, pour manger de bons aliments, pour construire de belles maisons et les habiter. C'est pourquoi j'ai construit une maison au bord de la route, pour que les gens en passant vers Zanguera le voient. Megadzre ɖo manɔ fi ma, nava yina nanɔ nye dzum fa. Et je serai là. Tout ce Eh qui ben, passe, attends, tout mais me suit. quoi, là? Parce que je l'ai vu dans le livre. Yehowa be yana natu xɔ nyuiwo anɔ eme. L'Éternel Dieu dit qu'il te fera bâtir de belles maisons et les Aɖu nu habiter. nyuiwo. Tu mangeras les Eye meilleurs wò aliments. asinudɔ la li ke adzi ɖe dzi. Et tes activités seront Eye faites prospères. klosalo kple sika la nɔ asiwò zã. Et tu auras de l'argent, de l'or en abondance. Eye nu sia nu si nawɔ wòadze dzi na wò. Et tout ce que tu feras Eye réussira. yana wò ŋusẽ ɖe si ke wokɔ kpɔna kesinɔnu. Et il te donnera la force pour te faire des Abe richesses. leke yewɔe na Abraham, Isak kple Yakobo kple ame bubuwo ene. Comme il a fait pour Ye Abraham, gale Isaac, wɔe Jacob et autres. gbegbe. Et il le fait aujourd'hui. Yehowa hoe ye mele kafu na wò. C'est l'Éternel Dieu dont je fais l'éloge pour Ta toi. 2022. Donc, 2022. Tɔgbi si ke ma wɔ tɔ. Le trône ancestral Et tu me sera sans effet. Demain, je t'invite à Béchâteau. Egbea metsi megbe ɖe metsi megbe ye na nyi mekpe va télé o. Aujourd'hui, Metsi megbe ye na c'est nyi parce que mekpe va tu étais en télé retard que fini je ne l'ai pas apporté à la télévision ce ya. soir. Ma ma va ke télé. Sinon, je l'aurais apporté. Etsɔ me dza do yi tsɔtsi. Mais demain, je l'apporterai à l'église. Ta ne me le aƒeme sia me ŋtsa me ƒona ɖe be no eya ke kpɔtɔ ɖe míaƒe aƒemea no le ɖe ƒom ne le yɔ tɔ nye ƒe ŋkɔ le yɔ ŋkɔ nye alo le maɖi o. Donc, de temps en temps, moi aussi, je fais mes prières chez moi. Je dis toutes les prières qu'on adresse au trône ancestral dans ma maison. Woyɔ ne be counter attaque woyɔ ne be counter attaque. On l'appelle la contre-attaque. Contre attaque. Ma ne yira mi. Etsɔ mía do go le be château. Rendez-vous demain à Béchâteau. Etsɔ mi wɔna etsɔtsi woame eve. Nous faisons deux cultes Ŋdi demain. ka nye ga 7 kple afã va se ɖe ga 8. Le premier de 7h30 à 10h. Eye evelia ga 8 va se ɖe ga 8. Et le deuxième de 10h à Etsɔ 10h. etsɔ ŋdi ka nye ga 6 agase ŋkɔ nye le Demain matin à radio 7h. Bonne Nouvelle. Vous me suivrez encore sur Radio Bonne Nouvelle. Nu ke ma o nu ke ma o nu ke Togoviwo le to yim nenema Togoviwo dze le agbagba ve gɔwo meyina ŋgɔgbe why. Les Togolais font des efforts, mais n'avancent pas. Pourquoi? Parce qu'il y a des sacrifices qui ont été faits contre vous. Non. Ayi tsɔtsi adodo yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ wɔna dɔ le afi ma. Va dans une bonne église où l'esprit de Dieu est à l'œuvre. Eye wòatsi Kristo ƒe gbɔgbɔ ne mi va ƒo ƒua wòanɔ mia titina. Que le Eye pasteur wòayra soit mi. revêtu de l'esprit de Christ. Ezame Et lorsque dzedze vous na mi. rassemblerez, I que Dieu love vous you. bénisse. Etsɔ mekpɔ wò le Be Château. Je t'invite demain à Béchâteau. Ɛɛ mekpɔ wò. Nava ma miawɔ dɔ ma. Sois là pour ce travail. Agbana no woalã na atɔ dzo tɔgbi zikpui ɖe Nous wo. allons détruire certaines choses et Eye ame brûler certains vɔ̃ɖiwo ke le trônes miaƒe ancestraux. ƒome me eye wole nu gblẽm le ŋuti vɔa ne wokpɔ woanɔ gbɔgblɔm bonjour ne wokpɔ woanɔ gbɔgblɔm be alléluia vɔ wonye be woawoe le nua gblɔm yewoa tu nu kpli wo. Et les méchants qui te détruisent en ta Salam. Paix à tous. Ŋutifafa nenɔ Togo. Que la paix repose sur le Togo. Eye prospérité neva Togo. Et que la prospérité soit sur le Le Togo. Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus-Christ. Zã bɔkɔ. Bonne nuit. I love you. Je vous aime. Bye bye. Bye. Zakola, wati.